Bunyi saluang lah baganto. Ka lagu rusuah didendangan, nan didendangan ka uwoi. Iyo sulik bak tingga surang. Lai nan kontan malengan, dima-dima nyo nak kanduangan. Yo, dunsanak, tadi kajaran pagi lah salasai pulo, dunsanak. Kini ambo sambuang pulo sore, dunsanak, yo. Kini di sore hari, ambo akan mancari kandiak basamo taranak ambo, dan mudah-mudahan ado kajaran kambali, dunsanak bisa tahibur pulo, yo. Saksikan yo, dunsanak, yo. Bana badendang-dendang suaro kajarannyo, sanak. Bakaja lamak kami, sanak. Iyo, iyo! Bajalan, iyo lah, binatang! Iyo! Elok, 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 elok! Oi, bagulambek kuro, oi! Bajaleh-jaleh kuro! Badendang-dendang dunsanak. Sabana bahilau saruponyo. Sabana rancak suaro taranak, sanak. Kandiak lah payah, anjiang lah litak pulo. Oi! Oi! Capek! Ah, mantap. Baru pulang, baru duo sanak. Baburu sore samo Pak RT. Sino itu, ah. Tingga sikua lai. Tingga sikua lai sanak. Abai! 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 Batalang urang banyak, urang batalang tibo di Panda Rimbo dapek bana. Kok nan malang banyak, urang malang tibo di Pak RT kito dapek bana, caliak lah manuang. Ari bakabuik sanak. Kok ndak bakabuik bara lah ka indahnyo pamandangan ko. Tu Danau Singkarak. Kami baburu dunsanak malatiah taranak yo. Malatiah taranak sore kami di Buru Payo sanak. Ko ah. Ko lah lokasi kami tampek malatiah taranak. Basamo Pak RT Padang Galundi. Mantap. Saijuak-ijuak mato mamandang, sarancak-rancak awak mancaliak dunsanak, ado pamandangan indah ko kalabihannyo kami di Solok yo. Puncak Bidadari. Puncak Bidadari namo lokasi buru kami ko. Puncak Garunun namo lamo eh. Kalau bahaso lamonyo kecek Pak RT kito ko, Puncak Garunun. Pak RT awak yo ganteng dak? Jikok dunsanak pai baburu, tampuah di nagari Payo. Jalan baru-baru dibangun, tampek malinteh kandiak di siko. Kok dunsanak isuak baburu, di siko tampek palintehannyo. Kandiak lari tampeknyo di siko, baru dikaja lapeh ka baliak ko. Hei. Ya, sabana gagah tu Danau Singkarak. Danau Singkarak tampaklah di siko. Pamandangannyo indah, kandiaknyo pun banyak pulo. Mungkin kami basamo Pak RT dan masyarakat banyak satu saat maadoan baburu dunsanak di siko yo. Buru di Rabu. Sabana gagah pamandangannyo. Kandiaknyo pun banyak pulo. Ni nan anjiang baru pulang ni sanak ah. Ni nah. Lagi! Tu taranak kami baru pulang sanak tu ah. Sabana jauah baru di bawah tu ah. Lagi! JB! Ayo! Tu taranak ambo tu sanak nan baru. Tu nyo jauah di bawah baru ah. Hau! Baru pulang, baru dunsanak baraja pandai bakecek urang. Alah papak di dalam rimbo, baru kami aja nyo marenten. Ko sikua dunsanak lah tibo ko. Ha, JB! Lapeh ka bawah tu nah, Pak RT. Lapeh ka bawah ni. Ndak, taranak awak nah. Ah, mari. Tu Kota Solok. Ha. Mudah-mudahan, nah, kini lah dirancang jalan baru oleh pemerintah, ya. Mudah-mudahan bisuak dijadian tampek pariwisata yang indah di Kota Solok. Ha, kuenyo sanak. Tu Kota Solok, ya. Tu rumah Masajik Aguang. Ha. Tampak salayang. Ha, ko nyo jalan lingkar Ampang Kualo. Ha. Yo, sanak, mako barakhir pulolah acara malatiah taranak sore hari di Nagari Payo ko, dunsanak. Dan seandainyo ado talabiah takurang, ambo mohon maaf dan diakhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.